السلام عليكم. On se retrouve dans une nouvelle vidéo. غادي نشوفوا فيها application على les provisions كاملين. On va prendre la société Yasmina comme exemple. La société Yasmina prépare ses travaux d'inventaire le 31/12/2016. Le service comptable met à votre disposition les informations suivantes. Donc, un extrait de la balance avant inventaire le 31/12/2016. وكنا شرحنا مزيان balance avant inventaire ou après inventaire ou la différence entre les deux. Donc, il y a le premier chapitre, les provisions, les travaux de fin d'exercice, les مازال ما شافهاش يرجع يشوفها. Donc, balance avant inventaire, يعني فيه les travaux de fin d'exercice ديال 2015 بما أنه في le 31/12/2016 يعني راه مازال ما داروش les travaux de fin d'exercice ديال 2016. كون كان عندنا balance après inventaire ديال 31/12/2016, c'est-à-dire راه داروا les travaux de fin d'exercice. Donc عندنا هنا les TP, provisions pour dépréciation des TP, les stocks, les clients, les provisions pour dépréciation des marchandises ديال les clients, TVP pour les tiges. Donc هاد les provisions راه ديال 2015. Donc هادشي باش كينفعنا avant ولا après نكونوا فاهمينو مزيان. Donc les autres données, عندنا des données relatives aux créances, عندنا l'état ديال les créances douteuses et irrécouvrables le 31/12/2016, taux ديال TVA 20%. Donc عندنا les clients, عندنا les créances TTC, عندنا les provisions في 2015 وعندنا les règlements ou les observations concernant l'exercice 2016. عندنا l'état ديال les titres en portefeuille, عندنا les TP ou les TVP. عندنا واحد la remarque comme quoi que la banque خدات لينا des services bancaires. علاش؟ لحقتاش درنا la cession des titres ديال سلف les services 264، وبالنسبه ل SMC الاقتطاع كان هو 1525. D'accord. و les données relatives au stock, عندنا stock de marchandises ou provisions pour dépréciation ديال marchandises. عندنا le 25/2/2016 l'entreprise a payé au titre de dommages et intérêts 14 000 dirhams relatifs aux litiges de l'année précédente. Seule l'écriture relative au paiement des frais a été passée. Donc, شفنا دابا les données. شنو مطلوب منا؟ نديرو في ال journal ديال l'entreprise Yasmina les écritures de régularisation ديال les créances douteuses et irrécouvrables, les titres de participation et les TVP, le stock aux provisions pour litiges. Donc غادي نمشيو واحد بواحد. نتوما حبسوا الفيديو، خرجوا l'exercice كامل، عاد شوفوا معايا دابا la solution. Donc نشوفوا les créances douteuses ou litigieuses, les écritures à passer. Donc قبل ما نوريكم les écritures غادي نعاودو ناخذ extrait من l'état ديال les créances او ال balance avant inventaire، وغندير لكم la partie غير اللي كتهمنا دابا، يعني غير les clients douteux ou litigieux، باش comme ça نبقاو كنشوفو قدامنا les données وحنا كنديرو les écritures في ال journal. Donc غنمشيو واحد بواحد. On commence par le client Faiz. Donc client Faiz كنتسالو 7440. ال provision اللي درنا له في 2015، donc احتمال اننا نخسرو 1550. من بعد في 2016 دار واحد ال règlement ديال 2976. Donc حتى les règlements غير pour vous dire راه هما تيكونوا TTC. و les provisions كيما قلت لكم في la séance ديال provisions comme quoi راه كنخدمو عليهم hors taxe حتى l'amortissement. Donc بالنسبه l'observation على le client Faiz، قالك porter la provision à 50% du solde, c'est-à-dire هذيك الشيء اللي بقى ليا ديال ال créance، يعني 7440 moins 2976, le reste يعني le solde هو اللي غادي نديرو عليه provision ديال 50%. D'accord. Donc غادي نديرو ال provision ديالنا في 2016 50% على le solde، ونقارنو هذيك الساعه بال provision ديال 2015 عاد نشوفو واش نزلات ولا طلعات. ماشي غادي نديرو نحسبوها ب 50% ونديرو l'enregistrement ديالي، non. هاد la méthode كنديروها فاش اول مره كنديرو provision. اما فاش يكون déjà عندي provision ديال l'exercice précédent كندير ce qu'on appelle ال réajustement. Donc هادشي déjà شفناه. Donc la première écriture اللي هضرنا عليها دابا هي قلنا كنشوفوا la différence ما بين ال provision اللي عندي ديال 2016 و 2015. Donc 2016 هي كيفاش كنا غنحسبوها، هي les créances moins le règlement. Bien sûr قسمتهم على 1.2 باش نرجعوهم hors taxe، TVA ما كنديروش عليها ال provision bien sûr، وغنضربوها في ال pourcentage اللي عطاونا ديال ال provision اللي هو 50%. Donc عطاتني 1860. غادي نقارنوها مع ال provision ديال 2015 اللي هي 1550. Donc شنو عندنا؟ طلعت ليا ال provision ب 310. Donc l'écriture à passer تتكون هي débiter dotation et créditer le provision. D'accord? Donc, on a débité dotation provision pour dépréciation des créances 310 et on a crédité provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés. Donc, libellé ضروري ديروها باش هذاك اللي غادي يصحح لكم الامتحان ولا l'exercice n'importe quoi يعرفكم فاهمين هذيك l'écriture اشنا هي، il s'agit de quoi. Donc بالنسبه لنا هنا il s'agit d'une augmentation de la provision chez Phase. D'accord? On passe دابا ال client شرو عنده une créance ديال 2760، داروا ليه provision 2015 ديال 1380، ما دار لينا حتى شي règlement. في l'observation عندنا الاحتمال ديال encaissement probable de 70%. Puisque on est يعني probablement نقدروا encaisser 70%، يعني في شحال غادي نضيعوا؟ في 30%. يعني غنخدموا ال provision على 30% وماشي 70%. ديما ردوا البال. Donc راه تيبقاو بعض الخطرات les pourcentages كيديروا لكم فيهم اشنو غادي نشدو، وغتمشيو نتوما تحسبوها على داك ال pourcentage اللي غادي تشدو. Par contre ال provision كنديرو اشنو غنخسرو. Donc هنا احتمال اننا غادي تضيع لينا من ال créance ديال شرو 30%. Donc غادي ناخذ ال créance ديالنا ونرجعوها hors taxe، وديك الساعه غادي نحسبوا عليها 30%. و bien sûr ما غنديروش l'écriture ديال provision اللي لقينا، non، غنقارنوها مع ال provision ديال 2015. كيف غادي نديرو ال réajustement؟ Donc كيفاش قلنا غادي نحسبو؟ غادي نرجعو ال créance اللي هي 2760، نرجعوها hors taxe، نقسموها على 1.2، من بعد نضربوها في ال pourcentage ديال احتمال شحال غنخسرو. عطاتني 690. Donc 690، والعام اللي فات كانت عندي 1380. Donc شنو عندنا؟ Une diminution ديال ال provision ديالنا ب 690، اللي هي la différence entre provision ديال 2016 و ديال 2015. D'accord? و l'écriture ديال ال diminution تتكون بحالها بحال ديال l'annulation, c'est-à-dire on débite provision ديال le compte concerné et on crédite le reprise. D'accord? بالنسبة لهنا عندنا provision pour dépréciation des clients et comptes rattachés et reprise sur provision pour dépréciation de l'actif circulant. Donc on passe le client Tedlaoui. Client Tedlaoui عندنا une créance ديال 4956. Le provision داروا ليه 1485,5. درنا un règlement de 1800 و قال لك règlement pour solde، يعني هاد 1800 اللي عطاني صافي، ما باقيش غادي يعطيني مازال شي حاجه. Donc في هاد le cas شنو كنديرو؟ كنديرو la perte ديال هذاك الشيء اللي بقى، يعني la différence ما بين 4956 و 1800، la différence غادي تضيع ليا totalement. و ما نساوش بان كانت عندي واحد ال provision في 2015. شنو خاصنا نديرو ليها؟ خاصنا نديرو ليها l'annulation. لحقتاش علاش كنا دايرين ال provision؟ احتمال ديال الخساره. دابا متاكدين من الخساره، ما يبقاش عندي علاش ندير هذاك ال provision. D'accord? On doit l'annuler. Donc ال perte sur créances irrécouvrables غتكون عندي هنا bien sûr hors taxe و TVA due، هي ال créance hors taxe fois 20%. و client douteux ou litigieux غتكون عندي هنا عندي ال créance اللي غادي نضيع فيها TTC. Donc هنا libellé عندي pour solde de la créance sur تدلاوي. D'accord? Donc هنا علاش درنا client وما درناش client douteux ou litigieux؟ Donc درنا client douteux ou litigieux لحقتاش هاد client تدلاوي داروا عليه provision في 2015. بما ان داروا عليه provision في 2015، راه قبل ما نديرو les provisions، الا كنا pour la première fois غنديروهم، راه كنديرو ال reclassement. Donc حنا هنايا ما درناش هاد الشرو او فيز ال reclassement، لحقتاش déjà عندنا provision في 2015، يعني راه déjà مديور ليهم ال reclassement، يعني غنديرو حنايا ديك الساعه directement l'augmentation ولا diminution. اما فاش تكون عندي la constitution ديال provision pour la première fois، avant la constitution كنديرو ال reclassement ديال les clients ديالنا. من client عادي ل client douteux ou litigieux. Donc dernier cas او لا dernier client عندنا هو ال client رشيدي اللي كنسالو 3246، ما درنا عليه ni provision، ما عنده حتى شي règlement. يعني بحرف 2016 عرفنا que هاد رشيدي ال créance ديالو est irrécouvrable، c'est-à-dire هذيك ال créance كلها غتضيع ليا. Donc شنو كنديرو؟ كنديرو la perte totale ديال ال créance ديالي اللي هي 3246. وهنايا في ال client رشيدي ما غاديش نكريديتيو client douteux ou litigieux directement، غادي نكريديتيو client لحقتاش ما لحقناش نديرو ليه ال reclassement، parce que صافي directement عرفت بان ال créance irrécouvrable. Donc l'annulation ديال تيدلاوي، pardon، قبل ما ندوزو لرشيدي، l'annulation ديال provision في 2015 ديال 1445، l'annulation بال débit ديال provision. Et voilà l'écriture. كيما قلنا اللي على رشيدي درنا ال perte او كريديتينا client ماشي client douteux ou litigieux، لحقاش ما لحقناش نديرو ليه ال reclassement parce que ما درناش ليه احتمال ديال الخساره. Directement عرفنا بان خاسرين هذيك ال créances ديالنا كاملين. Donc j'espère les créances تكونوا خرجتوهم صحاح، يكونوا واضحين. On passe دابا les titres، d'accord؟ On commence par les TP، عاد من بعد نشوفوا les TVP، d'accord؟ ونمشيو كيما قلت لكم cas par cas. Donc نشوفوا les actions. عندنا le nombre des actions بال prix باش شريناهم، عندنا le cours في 2015 و في 2016، c'est-à-dire le cours boursier في 2015 و 2016، وعندنا les cessions، d'accord؟ بحال مثلا في SIC، les actions SIC ما عندناش la cession، سالف عندنا la cession، mais le nombre الا رديتو البال غير 100 ماشي le total، لاحقاش عندي انا 250 actions. Donc نمشيو وحده بوحده، غنسبقو les actions SIC. Donc عندي 700 actions، ال prix unitaire 300، le cours في 2015 320. Donc هنا واش عندنا une provision؟ Non، bien sûr. Donc امتى تكون عندي provision؟ فاش يكون عندي le cours inférieur على ال prix d'acquisition. Donc هنا عندنا le cours dépasse le prix d'acquisition، donc bien sûr حنا هنا رابحين au cas où بعنا، donc ما كاينش لاش غادي ندير provision لحقتاش ما عنديش احتمال ديال الخساره. Par contre في 2016 عندي le cours boursier 290، donc هنا نزلوا ليا les actions ب 10 درهم pour chaque action. Donc هنا غيكون عندي une provision، et provision pour la première fois، c'est-à-dire ما غاديش نديرو ال réajustement mais غنديرو la constitution de la provision. كيفاش كنحسبوا ال provision؟ Bien sûr هو ال prix unitaire moins le cours اللي هو 290، غنضربوها في le nombre ديال les actions ديالي، عطاتني 7000. غنديرو la constitution de la provision sur هاد les titres. كيفاش l'écriture ديال constitution؟ Toujours dotation aux provisions et le crédit provision، d'accord؟ ديال pour dépréciation ديال les TP. Donc بالنسبه les actions STELF عندي 250 actions، خديناهم 350 درهم، le cours في 2015 كان 290 و le cours في 2016 عندي 345. يعني في 2015 عندنا ال provision و في 2016 عندي ال provision، ce qui fait حنا دابا في 2016 غنحسبوا ال provision ديال 2016 و 2015 ونديرو ال réajustement، c'est-à-dire نشوفوا واش طلع لينا في 2016 ال provision ولا هبطات لينا ال provision، ونديرو la cession. Donc نسبقوا la cession، نديرو l'écriture ديالنا، par la suite عاد نديرو l'annulation ديال provisions على les 100 actions ونديرو ال réajustement على le reste. من 250 غتبقى لنا 150 actions، نديرو ليها ال réajustement. Donc بالنسبه les TP، la cession كنديرو deux écritures: كنديرو بعدا la cession ومن بعد كنديرو la sortie VNA و les TP. Par contre les TVP كنا قلنا كنديرو la cession sortie في écriture وحده. احنا غادي نشوفو من بعد TVP. نشوفو دابا l'écriture ديال la cession ديال TP. On débite la banque ou les services bancaires ou état TVA على les services bancaires et on crédite produit de cession des immobilisations financières. Donc produit de cession تيكون ب la cession. Donc بشحال بعناهم؟ 330. شحال؟ 100 actions، جبنا 33,000. غادي نديرو les services bancaires و TVA 10% على 264 غتجيبنا 26.4، و le reste من 33,000 هو 32,709.6 هو اللي غادي يدخل ليا بالضبط la banque، d'accord؟ Donc هادي la cession. من بعد دابا نديرو la sortie ديال هادوك les 100 actions. Donc كنخرجوا les TP. بالثمن باش كنا شريناهم اول مره. دائما كنخرجوا اي حاجه باش ما دخلناها في الاول، يعني 350 fois 100 غتعطينا 35000 بال VNA. D'accord. نديرو دابا l'annulation ديال provision على 100 actions. Donc كيفاش غادي نحسبوهم؟ Donc بطبيعه الحال غادي نخدمو بال provision اولا ب le cours اللي عندي في 2015. علاش؟ لحقتاش هاد le cours ديال 2016 راه ما عرفناه حتى le 31 12، وحنا درنا la cession في le 28 12، يعني قبل ما نديرو هاد le cours. بالتالي غادي نحيدو اولا ن annuler يو ديال 2015 bien sûr. Donc كيفاش كنحسبو؟ قلنا ال provision كناخدو ال prix unitaire moins le cours، donc fois 100 عطاتني 6000. Donc voilà l'écriture ديال l'annulation ديال provision ديال 100 actions cédées. On débite provision pour dépréciation ديال les TP et on crédite reprise sur provision pour dépréciation des immobilisations financières. On passe دابا les 150 actions اللي بقاو، غنديرو ليهم l'ajustement ولا réajustement. Donc ال calcul كيفاش غادي نديرو؟ Bien sûr غادي نحسبو ال provision في 2015 donc وفي 2016، وديك الساعه غادي نديرو la comparaison. Donc في 2016 عندي 30 50 moins 30 45 fois 150 عطاتني 750، وفي 2015 هي 350، غنقصو منها 290 le cours اللي كان في 2015 عطاتني 9000. Donc ها هو عندي هذا ديال 2016 هو الاول، ومن بعدو عاد درنا 2015 pardon. Donc عندنا une diminution ديال provision بشحال؟ ب 8250، la différence entre les deux. Donc on débite provision et on crédite la reprise، toujours l'écriture ديال la diminution. Donc j'espère l'écriture ou l'enregistrement ديال les TP يكون clair. On passe دابا les TVP. Donc les TVP، عندنا les actions SMC، عندنا 600 actions، le prix unitaire 620، le cours 2015 610 و 2016 630. On a vendu ولا cédé 250 actions 610 le 28 12. Donc غادي تردوا البال وغادي تلاحظوا bien sûr ان le cours في 2016 dépasse le prix unitaire. Donc في 2016 ما عندناش une provision، ce qui fait خاصنا annuler يو ال provision ديال 2015 plus هادوك الشيء اللي ce qu'on a cédé، هادوك 250 actions حتى هما خاصنا نديرو l'annulation ديال provision ديالهم ديال 2015. Donc نقدروا نجمعوا les deux، d'accord، يعني les cédés و non cédés. Donc بالنسبه l'écriture ديال la cession، كما قلت لكم قبيله ان les TVP تتكون la cession و la sortie مجموعه، d'accord. Donc on débite la banque ou les services bancaires ou état TVA récupérable على les services bancaires et on crédite les TVP باش ما شريناهم. Donc شريناهم حنايا ب 120 وبعناهم ب 110، donc هنايا خاسرين bien sûr 10 في كل action. Donc 10 في 250 عطاتني 2500. عندي bien sûr charge nette sur cession des TVP. كون كنا رابحين كان غيكون عندنا produit net sur cession des TVP وغنديرو في ال crédit pour équilibrer ال débit وال crédit و la logique، لحقتاش رابحين راه un gain غادي يكون في ال crédit، c'est un produit، و charge خاسرين غادي يكون في ال débit. Donc TVP غنخرجوهم ب 120 fois 250، و ال débit غادي ندخلو ليه هذيك la différence ما بين بشحال كنا شارينهم اول مره وغنقصوا منهم les services و هذيك ال charge اللي عندي اللي جابت ليا 2500. Donc يبقى ليا le reste هو 150822,5. Et l'annulation bien sûr كتكون بال provision et on crédite la reprise ب 6000. Donc عندي هنايا le cours، donc puisque كما قلنا غادي نديرو l'annulation soit على هذوك اللي بقاو soit اللي تباعوا، يعني على 600 كامله. Donc شحال كان عندي le cours؟ كان عندي 110، لا نقصنا منها 120 غادي تعطيني 10 fois 600 le nombre غتعطيني 6000. Donc هادو هما les TVP، حتى هما كنتمنى يكونوا واضحين. On passe دابا les stocks، sont aussi très faciles. Donc قالوا لينا ال stock de marchandises في 2016 عندي 692500 و ال provision pour dépréciation de marchandises عندي 34625. وما نساوش ان عندي toujours في le stock. L'enregistrement ديالها تيكون très facile. On annule les stocks initiaux et on constate les stocks finaux. Donc غادي annuler les provisions على les stocks initiaux وغادي نكونستاتيو provision على stock final. Aussi غادي نديرو l'annulation ديال stock de marchandises العادي، ماشي يعني provision عليهم، ونديرو la constatation ديال stock de marchandises. هذا ال cours الاول ديال les stocks، اللي مازال ما شافوش يرجع يشوفو، راني دايراه. Donc on annule les stocks initiaux، هما اللي عندي في ال balance ديالي، لحقاش c'est une balance ديال 2016 mais avant inventaire، c'est-à-dire ما فيش les travaux de fin d'exercice ديال 2016، فيها ديال 2015، وهما اللي بغينا نحيدو. Donc on annule provision ديال 2015 اللي هي 15700 بال provision pour dépréciation de marchandises ou le repris sur provision pour dépréciation de l'actif circulant, et on constate la provision بهذا le montant اللي عندي دابا ديال 2016 اللي هو 34625، l'écriture dotation provision pour dépréciation de marchandises et on crédite provision pour dépréciation des marchandises ou la variation de stock pour annuler les stocks initiaux، le montant bien sûr اللي قلنا عندنا في ال balance، et on constate stock de marchandises، débit ديال stock de marchandises، et on crédite la variation de stock، le montant ديال bien sûr اللي عندي هنايا في les éléments ديال 2016. Donc stock, c'est très facile, j'espère يكون حتى هو واضح. On passe la provision pour risque et charge، وبالضبط هنا عندي provision pour litige. قالوا لينا que le 25 de 2016 l'entreprise خلصت à titre de dommages et intérêts واحد 14 000 relative au litige de l'année précédente. Donc litige راه وقع في l'année précédente، يعني في 2015. قالوا لينا que l'écriture relative au paiement des frais a été passée، يعني غير هذاك ال paiement ديال هذوك les charges هما اللي دازو يعني في les écritures، يعني ما مطلوبش منكم ديروا l'enregistrement ديال paiement، يعني مطلوب منا هنايا automatiquement l'annulation ديال provision اللي دارت في 2015 اللي عندي في ال balance avant inventaire. Donc عندي كنا déjà دايرين في 2015 provision pour litige في 2015 ب 15200، بما اننا خلصناها في le 25 2 2016 ما غيبقاش عندنا علاش غادي نديروها، وبالتالي غنانوليوها ب l'écriture ديال provision pour litige et on crédite reprise sur provision pour risque et charge ب le montant اللي عندي في ال balance avant inventaire. C'est l'annulation de la provision. Donc j'espère les provisions يكونوا واضحين. Si vous avez d'autres questions، شي حاجه مازال ما واضحاش، خليوها ليا في اي commentaire ونجاوبكم عليها. À la prochaine vidéo ان شاء الله، au revoir.